Баай историялаах, дириҥ силистээх-мутуктаах Таатта улууһун биир кырдьаҕас үрэҕин тэрилтэтэ улуу убайбыт Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолата 115 сылынан нэһилиэк олоҕун биир кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн Чөркөөх бары олохтоохторун, оскуолаҕа араас кэмнэргэ үлэлээбит ветеран учууталлары, билигин үлэлии сылдьар эдэр үөрэнээччилэри уонна араас кэмҥэ бүтэрбит бары выпускниктары 1986 сыллаах онус Б кылаас атыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги 1976 сыллаахха бастакы кылааска аан маҥнай оскуола боругун атыллаан үөрэнэ киирбиппит. Бастакы учууталбыт Неустроева Мавра Игнатьевна. Иккис ийэбит курдук бүөбэйдээн А букваттан саҕалаан ааҕарга, суоттуурга үөрэппитэ. Билии кэрэ эйгэтигэр уһуйбута. Биһигини сиэр-майгы өттүнэн үтүө дьон буоларга такайара, киһи быһыытынан чиэһинэй, аһыныгас буоларга, төрөөбүт дойдуну таптыырга үөрэтэрэ. Туйгун үөрэнээччилэр Люба Репина, Вера Новгородова, Афоня Вырдылин Бэлэм буол хаһыакка Володя Ульянов дневнигэр киирэри ситиспиттэрэ. Онтон төрдүс кылаастан оскуоланы бүтэриэхтэр диэри Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара Жегусов Дмитрий Степанович кылааспыт салайааччыта этэ. 1983 сыллаахха Саахымакка Власов Гоша, Ыкчанов Коля, Мурунов Гриша оройуоҥҥа хамаанданан уонна дуоскаларынан чемпион, призер буолуталаабыттара. Власов Гоша оройуон сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн республикаҕа элбэх күрэхтэргэ кыттыбыта. Көҥүл тустууга Борисов Андрей оройуоҥҥа ыйааһыныгар элбэхтик чемпионнаабыта. Оройуон чиэһин республикаҕа элбэхтик көмүскээбитэ. Новосибирскайга, Киргизияҕа оҕолор всесоюзнай турнирдарыгар тиһилээхтик тустан кэлбитэ. Чэпчэки атлетикаҕа национальнай ыстаныыларга Мурунов Гриша, Власов Гоша араас кэмҥэ чемпион, призер буолуталаабыттара. 1985 сыллаахха кылаанан оскуола иһинэн үлэлээбит сайыҥҥы Эрэл үлэ сынньалаҥ лааҕырыгар от бэлэмнээһинигэр Вырдылин Степан Прокопьевич салайааччылаах республика үрдүнэн иккис миэстэни ылары ситиспиппит. Ордук истиҥник үөрэҕин саҥа бүтэрбит нуучча тылын уонна литературатын учуутала Архипова Галина Васильевна уруоктара ордук интэриэһинэй буолаллара. Улуу нуучча суруйааччыларын хоһооннорун, айымньыларын олус умсугутуулаахтык хас биирдии үүнээччигэ тиийимтиэ гына дириҥник ырытан үөрэппитин билигин да махтана ахтабыт. Оскуоланы 16 буолан 1986 сыллаахха бүтэрбиппит. Билигин араас идэлээх дьон буолан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ол курдук, Новгородова Вера Алексеевна Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Охотин Владимир Михайлович Саха Республикатын тыа хаачыстыбатын туйгуна, Турнина Марианна Константиновна Саха Республикатын фармациятын туйгуна, Мурунов Григорий Дмитриевич Саха Республикатын тыа хаачыстыбатын туйгуна. Оскуола ис сүрэхтэрин бэринилээхтик үлэлээн, олохторун оҕону иитиигэ үөрэтиигэ анаабыт учууталларбытын мэлдьи дириҥник убаастыыбыт, ытыктыыбыт, махтанабыт уонна куруук өйбүтүгэр-санаабытыгар илдьэ сылдьабыт. Билигин кэнчээри ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ үтүө суобастаахтык ханнык да ыарахантан иҥнигэһэ суох үлэлии сылдьар оскуола коллективын өссө таһаарыылаахтык, түмсүүлээхтик, Үлэҕит ымпыгын-чымпыгын баһылаан, санаабыккытын олоххо киллэрэн, саҥаны, бастыҥы өйөөн, үлэҕит түмүктээх буоллун. Саҥаттан саҥа үрдэллэри дабайан иһин. Үйэ тухары мунньуллубут үтүө үгэс салҕааччылардаах буоллун. Үөрэнээччилэргит махтала уостубатын. Баҕарабыт барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, тус олоххутугар дьолу-соргуну. Учууталга махтал, учууталга таптал хаһан да сөҕүрүйбэтин. Учуутал муҥутуур күүс суолдьута, учуутал өркөн өй өрөгөйүн арыалдьыта.